שיר המעלות, אל יהבה, בצרת לי, קראתי, ויענני. Canto de ascenso gradual, a Hashem llamé estando en angustia, y él me respondió. יהבה יצילה נפשי, משפת שקר, מלשון רמיה. Libra mi alma, oh Hashem, del labio mentiroso, de la lengua fraudulenta. מה ייתן לך, ומה יוסיף לך, לשון רמיה. ¿Qué te dará o qué te aprovechará, oh lengua engañosa? חיצי גיבור שנונים, עם גחלי רתמים. Agudas saetas de valiente, con brasas de enebro. אויה לי, כי גרתי משך, שכנתי, עמהולי כדה. Ay de mí, que peregrino en Mesech, y habito entre las tiendas de Kedar. רבת, שכנה לה נפשי, עם שונא שלום. Mucho se detiene mi alma con los que aborrecen la paz. אני שלום, וכי אדבר, המה למלחמה. Yo soy pacífico, mas ellos, así que hablo, me hacen guerra. Si te gustó el video, déjanos un comentario, compártelo, danos un like me gusta, suscríbete a nuestro canal y activa la campanita para que sepas cuando subimos nuevos videos. Tú nos incentivas a seguir. Si deseas escuchar más Tehilim en hebreo español, abajo en la descripción estará el link. Toda Rabá, Shalom.